Ab, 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 qqim din. Tibuc timur, ur ttḥerrik ara. Ass-agi ṭṭfeɣ-k, ay amakar n tmellayin. Ur tsetḥaḍ ara s yiman-ik, à ton âge, ad tettakreḍ timellayin? Ad s-ttawi-k a sidi. Aw, mačči d takerḍa. Non, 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 mačči d takerḍa. D tawaddma kan i tt-id-ddmeɣ a sidi. Awi, mačči d takerḍa. D acu-t ihi? Ha? D tawaddma, d tawaddma, tusma, mačči d takerḍa. C'est une très très bonne question. Teẓriḍ belli lɛulama acḥal-agi ad ttḥewwisen ad ẓren, les savants, d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt. Iba deg wakken i d-tufiḍ ḥṣiɣ ula d nekkini, iruḥ-iyi naddam acḥal-agi, iba nniɣ-as yaq nekkini tura ad ḥewseɣ bac ad d-afeɣ d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt. Tusma les recherches ara xeddmeɣ tura keččini, mačči d takerḍa. Ah oui. Les recherches à 6 heures du matin. Et voilà, c'est pour ça i d-kkreɣ ɣef 6 n ṣṣbeḥ, bac ad ẓreɣ d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt, neɣ d yiwet si tyuzaḍ-agi. Wallah. Ihi, tufiḍ-d ihi? Tufiḍ-d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt? Eh, le problème, ha. Ufiɣ-d yiwet tmellalt, tlata tyuzaḍ. Ça veut dire tura, yaq-iyi ḥsab nniḍen. Ad ẓreɣ d'abord d anwa i d-yeǧǧan, d anta si tyuzaḍ-agi i d-yeǧǧan tamellalt-agi, mi tt-id-ɛezziɣ ad msefhameɣ akked-s, syinna ad ẓreɣ d anta tamellalt i d-yeǧǧan yiwet si tyuzaḍ-agi. Tfehmeḍ amek? Ah oui, ur d-tufiḍ ara. D acu ak-iniɣ? Même nekkini, de toute façon, la question-agi terwi-yi, acḥal akka ttḥewwiseɣ d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt. Iba tura ihi, t'as intérêt ad d-tafeḍ tameddit-agi d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt, neɣ ad k-creviɣ. Non, c'est pas possible. Mazal ma ak-d-iniɣ tura. Déjà, ilaq ad d-afeɣ tita tmellayin. Donc, ad ɛeqleɣ tayaziḍt i d-yeǧǧan tamellalt-agi, ad tt-rreɣ di ṭṭerf, ad xedmeɣ zzerb, après ad rǧuɣ snat-nni nniḍen bac ad d-ǧǧent timellayin nniḍen. Mbeɛd, syin akkinna, zemreɣ ad k-d-iniɣ, asmi iqum minimum tlata, parce que nesɛa tlata tyuzaḍ dagi. Acḥal? Acḥal lweqt teḥwaǧeḍ? Ah, wa yexbar sɣur-i, mais ad terǧuḍ waḥed minimum 3 jours, parce que ẓriɣ mi ma d-ǧǧent tyuzaḍ-agi nniḍen. Yumayen, tiyuzaḍ-agi en général ttarwent tous les jours. Donc tameddit-agi, tin ur d-nuri wara, ad d-tarew tameddit-agi. Akka, dans 3 jours à peu près, ad k-d-rreɣ s ixbar. Ad k-fkeɣ yumayen, azekka, azekka. Azekka, ma ur d-terriḍ ara s ixbar d anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt, ad k-ṭṭfeɣ aɛekkaz-agi, arma yeɛreq-ak d anwa i d-yezwaren, ma d smellah neɣ d lḥemdulillah. Eh, y a pas de souci, eh, y a pas de souci. Ad k-d-rreɣ s ixbar, eh. Amek ihi tura 3 eyyam-nni ɛeddan, tufiḍ tura anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt? Wallah, justement. Yuma qɛed ad tḥewwes anwa i d-yezwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt, tura tḥewwes ad d-tafeḍ anwa i d-yezwaren, ma d imuna neɣ d latay. Arǧu, arǧu, ur trespectem akk les savants. Arǧu, xzu cciṭan, xzu cciṭan. Tamurt ur nettqadar ara les savants. Xzu cciṭan. Neɣ ma ur nezmir ad neḥseb akken nniḍen, ilaq ad nerǧu tiyuzaḍ, snat-nni tyuzaḍ nniḍen ur d-neǧǧan ara tamellalt seg taggara-agi, ad nerǧu arma nesɛa tlata tmellayin, mbeɛd s tmellalin-nni, s tlata tmellalin-nni, ad nḥewwes amek ara d-naf la solution. Voilà. Yal yiwen amek i ihedder, wa yeqqar timellayin, wa yeqqar timeyyayin, wa yeqqar timellalin, yiwen iḥemmel-it d tibibbuyin, Naḍima. Naḍima, xay.